Халӑх юмахӗ улӑм, хӑмпӑ, ҫӑпата. Пурӑннӑ тет пӗр ялта улӑм, хӑмпӑ, ҫӑпата. Пӗрре ешӗл ҫуркунне вӗсем кайнӑ сӗркене пырсан-пырсан ҫул ҫинче курчӗҫ улӑх хӗрринче ҫырма юхать шавласа, сар хӗвелпе ҫуталса. Мӗскерӗн те тумалла, мӗнле каҫса каймалла? Ларт пире эс хуҫине, илсе каҫар леш енне. Хӑмпӑна пур кӑмӑлтан сӑмах хушрӗ ҫӑпата. Хӑмпӑ пӑхрӗ ун ҫине, туйрӗ йывӑр пуласса. Ҫавӑнпах сӑмахне вӑл пуҫларӗ тӑстарса. Эп черченкӗ те ҫӳхе, пултараймӑп хальлӗхе. Ҫил вӗрсессӗн вӗҫсе кай, манах тӑвӑр кайран ай. Хывӑр каҫ улӑмран, вӑл маттур ҫӗрхут манран. Улӑм сӑлтав шырамасть, ӗҫрен тарма шутламасть. Пулать каҫӑ, ҫул уҫать, уншӑн хӑй те савӑнать. Ҫырма урлӑ чи малтан каҫма тивет ҫӑпатан. Ҫинҫе улӑм чӑтаймасть, вӑйӗ ҫук ун, йӑтаймасть. Хуҫӑлать вӑл хӑвӑртрах, шыва чӑмать ҫӑпата. Кулать хӑмпӑ лӑхлатса, ик аллине шап ҫапса, кулнӑ май тулса пырать, сывлӑшпа хӑй чыхӑнать.